malongo atamenewa kunzuzu kumene mwina achinyamata nthawi zambiri amakhala kuti alibe zochita bwinobwino kuti akasangalale chifukwa kuti alibe malongo atamenewa misakasakula mwafusafusa bwino kwambiri and I think likubwera nthawi yake pamene apresidentiwo angomaliza kuyendera project imeneyi kuti ngati ayipatse mangolomera ayipatse mphamvu kuti ipite patsogolo. Nimamvetsera program imene mwapanga chiwiri ndipo nimamvetsera ampeka sampo ama kamba zambirimbiri analalika iwo ajampeka sampo afuna kukhala wansembe chabwino mango aona mango kamba zokalalika zokha koma amafuna kukhala wansembe neso by the way nimafuna zokhala wansembe koma awo ndi adapita kutsogolo kwambiri bora ndinenzaone nasira pa form 4 koma iwo adapita kutsogolo kwambiri ndiye nimamverera pano au atibula mawu kuti Yesu adabwera ndi zimayi ogwira chigololo kuti mwamuna adali kuti Yesu adapanga chilungamo chani faka adangotenga futa adali gulu amashauta ndeni mafuna ndiyambere pamenepo kuti mdziko muno mulikhalidwe kuti pali gulu lina limashauta kwambiri ndeni kamashauta limashauta zili zonse koma silishauta mwachilungamo limashauta zoti boma lizingoshautirwa pamene opposition isamashautirwe zimene ndikamba ndikapeza nkhani zina njene napo izi ndizokhudza ineyo personally koma iyi ndinena kuti tikamashauta anthu akamashauta pali china chimene president achita bwino sichiveka bwinobwino andi lero ndakondwa kuti tinilanga lona kuti tipange highlight zimene president apanga makamaka nkhani ya the youth in this country for zaka 4.5 zimene apanga zambiri zoti tikhozozichula and chizamapanga izicha ndi chimodzi mwa icho the youth kuno kublanda youth center kuli Longwe amanga kumene kuna mpikisano wa last year kandi napanga host regional tournament inake amapanga ndi olemekezeka achimwendo amanga kumene ku youth center kuli aquatic chani apanga zoto zake Griffin side exactly pamene kunzuzu project yawo sinathe yanyamata ndiye pali zambiri mazama ma project ya aboma sundubaga criticize yayi koma zimachuluka zochita for the sake of accountability and transparency mupange tenda ogwira chito abwere baji muchite matenda zonse zimatenga nthawi ndedi maproject aboma samasunga pangeka luduma ngopanga nyumba mwako kuti basi wapeza kandala maonwili ndifuna nipange apa nyumba ngani maintain ungopanga iwe tabana zapanga no zaboma zimenera dongosolo because it's public money that tends to delay my project. And I think project the President ni one of the examples of the many projects that have delayed because of necessary bureaucracy, because this is public money. But for him today to go there and say it's a very good thing. But the point I want to make is that the President has done his best as far as the youth are concerned. But it's got something kagunguli ngongole za nifi mayouth atenga ngongole za na school aja ku university mafigures kwerabe mwina anapeza ali ochepa cha matini mu panopa over 32 chakuti zidi billion imenapereka zikuteka so to me very good thing, but I think amene are responsible because the president akapanga George abwerera ku Longwe apita ku State House amene are responsible pa ground our Tandiza president, what is the youth of Nzuzu and the entire northern region should feel within also they are part of this country. The Bobo Malima Ganzira Poamangira a national youth center. We understand at this moment. That was a bit. Yes. Mr. Mvula. Inesu muna ndiambire ponena kuti program ya Chinyamata ya youth center ya karairi nyimbo zaka zambiri. Sogolera mbiri amene akhala pa mpando ya president akhala kupita kumpotoko ukafuna mavoti kugwisa ntchito project ngati ya Chinyamata. So ukamayiona kuti tsopano kutumphuka ili nditu ma stories angapo ili kumene kwasalako na ngocheperako ndio kuti chili chokondweresa kwambiri because ngakhale anthu abale athu akumpoto nthawi zina amadandaula kutanga ife zonse zina kuzichitika kwida kuziliko nanga ife. So ndikukhulupirira kuti a president popita ukaonekera ukakhala hapo mama ono kupitako ukaona kuti malo ali bwanji ndio kuti
apanga boost moral ya anthu amene akuona komanso amene akumanga azipanga machawo. Ndigwirizana ndi George mfundo zitatu. 1, pachisankho tikubwerachi anthu ambiri 60% ali kugulu la Chinyamata. About 60%. Kutanthauza kuti therefore ndi anthu ofunikira kwambiri. Aliyense popanga ndale opoyendesa dziko lino sungapange ignore 60% iyi nanena kuti imene tingoitaya. So kwa ine youth center ni chinthu chabwino chikwa achinyamata azikaphunzirako zinthu zambiri ka zamasewera. Anthu ena akamango za youth center angoganizira zampira iyayi kuti zinthu kumene kuzikhala ma activities, kuphunzira makompyuta, kuphunzira za chinyamata, ma skills training osiyana amene amathandiza achinyamata. Azikhala ndi malo okumanako kapanga promote maluso awo youth center amene igwira ntchito. Panopo anyamata ambiri amasowa chochita, ntchito zikuvuta, komanso akachoka kumasukulu awo kuma secondary kuma college ndi kuti amasowa chochita. They need to have a youth center yabwino pazikhala ma library otaziphunzira kufuna kuwerenga news chikuena sakakwanisa kumagula news every day. Pamene pacha pazikapezeka news, pazikapezeka magazine, pazikapezeka anthu mwina makaria guidance amene angathandiza anthu makaria, kupazipezeka anthu zolemba zotaipa izi anthu kuwaphunzitsa kulemba makati ofusira ntchito oro mwina kuti azikapezeka kuti zambirimbiri zimene zingapezeke. Pazikakhala ma TV woti anyamata kuza kumakaona nawo maprogramu osiyana amene mwina kunyumba kwawo kumakopo kwawo mwina mwawo umene alibe. So ndikuona kuizo kumakhala kubera. So youth center ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri. Maka ponena kuti chinthu chimene chakachungukambidwa anthu ambiri akauchigwiritsa ntchito ngati campaign kuti apeze mavoti a anthu kudera kumene koko. So mwina nkhani ya lero ndiyabwino kwambiri njamtengo wapatali. Ndigwirizana ndi George so kunena kuti president wo apitako akapereka mangolomera koma nkhani imene inja uchizi mkadawira amene ali nduna za chinyamata amene amapanga ndi awa uchizi mkadawire. Zikuzokhala zinthu zabwino kuti tsopano iwonso uchizi mkadawire akhale ndi media tour regularly aziwauza Malawi kuti zafika pati mwezi panopo tafika mawa tapanga tafika osadzaku mzuzu kokha but nationally because pali anthu amene azidziwa zambiri zimene zimafuna za chinyamata. Kuli ma stadium kunoko tiyesere ku Blantyre kuno stadium ya Bullets kuja ku Manemen stadium ya Wanderers ili chakusochiko imene ndiyaboma kuma amati batimo azikhala kona zimene zijaso zofuna kuti mwina azikapo mulomo anthu amafuna kuziwa kuti zili pati. Sadikire kuti a president ndi amene akavumbuluse ora zikalankhula koma nduna madirector ndiyena kuzipani kuti anthu amene ali ndi amasatira manifesto wakuti zafika pati zimakhala bwino kuti mwina zinthu zipite patsogolo. So mwina chimenechi ndingalire pamene popo koma kwa chinyamata athu amene ali kuchigawo chakumpoto mwina tiye tione po mene tikupita kumasankho akusogolo tizita kukumbukira komanso kunena kuti ayi koma apapa achakwera ayesera apangapo chifukwa anthu ena mbuyomu amangobwera kuzafika kuzalankhula kuti ayi sindipanga koma samapanga koma apapa you can see a structure is coming up. Maprogramu ena alankhula George ndiona ngakhale anthu osangidwa kupita ku university achulukirapo ma university achulukiraponso mwayi woti anyamatawa azikhala maloni kuti aziphunzirira nonso ulipo then nifi abweramo kuti zachinyamata zikhalemo. So maprogramu ambiri ali muli ma section okuza ndi achinyamata ndikukhulupirira kuti ngakhale kundale ndaona achinyamata ambiri amene akuonesa chidwi amene afuna kupanga za MP za ukansala mwina ndi zina zimene angazione kukhala zowathandiza pa moyo wa ndale. So mwina ndi madera onena kuti tenti paganizira achinyamatawa sangwa kuti aganizira pa watuma kuti akapange virus kwenti aganizire kuwapa kuti akhale productive citizens aziko lino. Chabwino tathokoza kwambiri Mr. Mvula mwina Mr. Mpekasamba inu
ndemangani ndotani pankhani imeneyi ya achinyamata makamaka petaona president siku la lero atayendera ntchito imeneyi ya yomanga malo amenewa achinyamata kunzuzu. Mmene amayankhula George nati basi kuti walekeza pomwepo atakamba za Mzuzu Youth Center basi wangolekeza pomwepo chifukwa tikukamba nkhani ya kumpoto. Mukayang'ana kumpoto kukuchitika zinthu zingapo. Kumpoto kuli Mzuzu Youth Center komanso kumpoto kuli kukumangidwa stadium yapamwamba kwambiri mboma la Nzimba. Stadium imene capacity yake is over 20,000. Kumathamangitsana ndi kambu stadium komanso poti kambu stadium ine khangati anadula amene andipena capacity ndekuti khozo mati ikhala yachiwiri kwa kuchuluka kwa anthu capacity ndi kuchoka ku Bingu Stadium. Boma la Nzimba ndi boma lalikulu kwambiri mdziko muno ndipo lili ndi mbiri yakuya pa nkhani ya angoni akwanjere. Timvetse ndi chifukwa chake kukonanso kofunika mwina kuitcha Mberwa University for Mberwa ndi dzina la mfumu ya angoni akwanjere akumzimba. Koma mukayang'ana chinthu chonsechi chikumangidwa ku Mzuzu chija chimeje nkhani ya chinyamata ndiye ngati munamumva George mmene amakamba amati ndinamva mpeka sambo mote program munapanga dzana ndimafuna ndinene pano kuti program manager ya ndandira mafunso ambiri kuti tifotokoze kuti kodi khangati kuti tanthauzire tipitirize kutanthauzira ndimene amayankhula George nkhani ya chinyamatayi ndimafuna ndipezerepo danga pamenepo poyankhapo pang'ono pa mafunso amene anandipa poyankha funso lanu. Ndimafuna ndifunsefunso kuti kodi kwa achinyamata amene akumangiridwa university akumangiridwa youth center ku Mzuzu chimwala chawo sikinaketsedwa? Kodi kwa achinyamata amene 31,000 amene akwanitsa kupita ku university zaka zimenezi chaka chathachi makolo ana amenewo chimwala chawo sikinaketsedwa? Kodi kwa achinyamata amene atenga ngongole za nifu ndipo alima amene alandira fetereza wa nifu kodi chimwala chawo sikinaketsedwe? Nanga achinyamata amene alembedwa tinaona wiki yathayi amapanga pass out achinyamata ku prison amene alembedwa ntchito aja chimwala chawo makolo ana amene aja sikinaketsedwe? Ndipo si ku prison kokhatu ku immigration ku immigration kukulembedwa ana kodi makolo ana amene aja miyala yawo sikuketsedwa? Mukunipesesa pamene nanga manesi amene alembedwa ntchito aziphunzitsa amene akhala mwina zaka zitatu chimalizire ndi matraining yawo kodi miyala ya ana amene ajawo makolo awo miyala yawo sikuketsedwa? Chifukwa anthu amene aja akhala nthawi yayitali atamaliza sukulu samalembedwa ntchito. Nanga ma civil servants amene aziphunzitsa amene akwezedwa pa udindo atakhala zaka zambiri zopitirira 12 osakwezedwa ku polisi anthu osakwezedwa pa udindo secondary school teachers amayankhidwa kuti ngati mukono ndalama zikuchepa pitani ku private sector pita munthalika kumayankha zimene zali mtsogoleri wa dziko. Kodi lerolo akamaona kuti ndalama zawo akukwezedwa pa udindo kodi miyala yawo sikuchotsedwa? Sinachotsedwa pamene pa miyala yawo? Ndiye zijamanena chochi kuti anthu ena ake they feel so entitled kuti ndiwo amene akuyenera kuyankhula, ndiwo amene akuyenera kutanthauzira zimene zikuchitika mdziko munomo, ndiwo okhawo amene angayankhule. Ndipo zoyankhulidwazo zizikhala zoyankhulidwa ndi zopita mbali inayo tisafotokoze kuti ngakhale awo akuyankhula koma adalephera kale izizi. Tikamaloza zimene zozo ndicho linga chofuna kuphunzitsa Malawi kuti ngakhale phokoso likutere komano taonani apa awatu ankayankhula chakuti zidawa kaninga pitsi. Kodi lerolo ana amene abadwa mzaka chikonzereni magetsi kukapichira anaja ndi kupulumuka amene anabadwa
munthawi yawo isanakwane mzipatala. Ana amene aja makolo awo miyala yawo sinakitsedwe. Anthu amene adakwanitsa kupita ku theater kukatuluka magetsi osazima. Ndimakumbukira anduna azamagetsi anafotokoza chifukwa chimene analirira pa interview. Ananena kuti nditamva kuti ku Central Hospital magetsi atangozima ana onse amene anali ku magetsi adamwalira. Mundipetsetsa. Lero lofe kuti magetsi sakuzima. Ana amene akuotcherera, ana amene akupanga masaloni kumapeza ndalama kumapeza kodi ana amene aja miyala yawo sinakitsedwe. Ndipo funa kuyankha funso lije timakambadzana kunena kuti kodi miyalayi ilipo ingati? Ilipo ingati? Nanga ndi yayikulu bwanji? Kodi kufunika anthu 10 kuti nyamulidwe? Kodi kapena mbali ina kapena kumpoto uku kapena kuno kumwera kapena pakati kulipo kwina kwake maseka kandi ku health kandi ku education kandi ku finance kandi ku zaumoyo kodi kapena kwa chinyamata kodi palipo pamene miyala ina inalipo yaoneka kuti achokapo ikuchotsedwa? Ngati pakuoneka ngati muchatafotokozera mucha kuti anthu ena akuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono miyala ija yamba kuchotsedwa, funso ndi lakuti akuchotsayo ndi ndani? Chifukwa ngati kale ana amalipidwa ku university 4,000 5,000 lero tikukamba kuti ana aja alipo 31,000 ndipo pofika pa 1 kamwezi wamawa akutsegulanso window ina mwina adzongezera 1,000 or 2,000. Kodi ndi kuti miyala isina ichotsedwa yamba kuketsedwatu? Wachotsayo ndi ndani? Magetsi muno amazima muno ana kumamwalira anthu kumamwalira ku theater. Kodi lero magetsi sakuzima wachita zimenezo? Kodi umwe kusuna limwala unali mwalatu pamapeto pake chifukwa chake timanena kuti kudachitika cyclone ana kuno ku Malawi tidaona chimwala kuchirogwe chidatsetsereka choka pamambo chidachita kulemba kodi kuchirogwe chidachita kulemba chinkukuluzi mpaka na lero chimaoneka kutanthauza kuti aliyense adaona kuti mwala ucho chokapo udadzafika pano. Mwandipetsetsa kodi miyalayo ilipo ingati? Ndi yayikulu bwanji? Ifuna anthu angati kuti ichoke yonseyo muyere mdziko muno? Ndipo itenga nthawi yayitali bwanji kuti miyalayo tichotse yonse? Mafunso amene wawa tiyankhane moona mtima. Amene ankagwetsayo cholinga chake chinali chiyani? Tikapita nsewu wa Phalombe kuchoka kumulanje kumapita ku Phalombe mukamayang'ana mapita kwacho kumaoneka kuti miyalatu iyi idakwako idachoka kuno nkhani yakenso ili pali kudachitika napo kumene manipaka olo inuyo kayanda akasakula kayanda mvula kuchoka pano kuti mafika nyumba kwanu makapeza chimwala pa gate funso loyamba mufunsa chabwera ndi ndani ichi siwanjo ndi miyalayo ilipodi nzoona. Ndipo mtsogoleri wa lero adayamba kunena tsiku lake loyamba ndipo aliyense atataka mvetsere zimene adayankhula President Chakwera mmene ankalumbira adakamba nkhani ya rabo ndi miyala. Adanena kuti tikuyenera kuchotsa miyala, we need to clear the rubble, but the only thing chimene ndaona kuti chachitika pano nchakuti kodi amene wazindikira chimwalayo wachizindikira lero chifukwa chani? Ndi chifukwa chani samafuna kuvomera kuti mdziko muno muli miyala? Ndi chifukwa chani sanatiunikire kuti kodi tifuna nthawi yayitali bwanji kuti tiyeretse miyala imeneyi? Chifukwa chilungamo chake chenicheni nchakuti pali zinthu zina zimene zalephereka kukonzeka mwa msanga chifukwa cha zifukwa zimene zoti pa Chingerezi amati beyond control. Palibe amene adakayimitsa cyclone Fred, palibe amene adakayimitsa kolera, palibe amene adakayimitsa namondwe, palibe amene adakayimitsa El Nino anabwera chaka chathachi. Those are natural calamities. Atseka dziko lonse lapansi sitikugwira ntchito. How would you expect any president to do anything? Nothing. So the delay in some of madera ena ndi chifukwa cha natural calamities. Koma paliso
kachibwana kena kamene mafuna ndiyankhulepo lero chifukwa chakaganizidwe kosakhala bwino kamene anthu ena aganiza kuti apitirize pofuna kukwanitsa zolinga zawo pandali nkhani ya shuga ija ndikitsazo chimodzi mwina tikamba kutsogolo mafanzi funso kuti nkhani mukuyankha nkhani yako nzuzu ndikuyankha nkhani yako nzuzu chifukwa chakuti awachotsera chimwala achinyamata awachotsera chimwala Dr. Chakwera wakuchotsa chimwala pa achinyamata ako nzuzu kwa achinyamata amene apita ku university makolo awo ana amene aja Dr. Chakwera wakuchotsera chimwala anthu amene akulembedwa ntchito ana awo amasowa mtendere makolo awo amasowa mtendere Dr. Chakwera wakuchotsera chimwala anaja awalemba ntchito ena achoka m'manyumba mwawo awapepuza makolo awo. That's the trajectory of development. Ndimene utsogoleri umayenera kuthandizira nzika zake. Tikukamba pano ngakhale anthu aku Lufiria irrigation scheme kukaronga intake yawo ida unongeka sama limaso. Dr. Chakwera nakakonza intake jamadza yambaso kuyenda mu irrigation scheme awonjezera 200 hectares ndiye kuti wachotsera chimwala chawo pamenepo ndiye mukakamba fulaniza chimwala nyingisira. Okay, zamveka. Chabwino nkhani imeneyi mafatireka amenepa pokapoka ngati pali wina amene mafuna kanena kuti timalizire ndathokoza kwambiri ife ndiona kuti tsiku la lero ampeka samba bwana ndi nkhani ali mfomwe fomwe number Tuesday chabwino bwana pano fomwe kadali chifukwa Tuesday anabwera ndi ulaliki wawo umene amanena kuti akuti oweruza wachilungamo Yesu sana very pokoso kuti zimayi uyungo chabechabe ananena kuti koma msanga pangeka zimene chigolo sanga unanga winali ndiweruza bwanji pamene amapanga chiphokoso amafuna akondera uli state team amene ndi mgendedi ali uwo ndi ola kuitsa pamene ola kuitsa ndiwo ngati waposa chike sambali ndi rolling form chabwino tikamana imbakanza sports madis in rolling form this is striker is in rolling form you is scoring every weekend central midfielder wachilungamo osakondera chabwino okay chabwino ndi mu program ene yangothai yapita tidakambirana naso nkhani ya zimene zinachitika futi nkhani zimene zinachitika kwambiri sabata yathayi tinaona zinthu zingapo ndithu limene ndakambira naso nkhanizo tidaleka panjira nkhani ina imene timanena kuti nthawi palibe amfuna adandaula kwambiri chifukwa amati akufuna nthawi yambiri tinali nkhani ziwiri inali nkhani imene amene anakhalapo mtsogoleri wa dziko lino mbuyomu Dr. Joyce Banda adayankhulapo pamene zinthu zilili komanso inali nkhani ina imene anayankhulapo amene akufuna kusayima nawo pa mpando wa president amene adaona Batukele Muluzi amenenso adalemba pa tsamba la mchezo kuti iwo akuopsezedwa koma nkhani imene akambanso kuti achimwoma amene Isaac Chimwoma amene ndi nduna iwona nkhani za mdziko adayankhulapo pa tsamba la mchezo pomwepo walembera wauza kuti mwina fotokoze kuti amene apanga zimene zokuopseza ni ndani koma zinachitikira kuti zinakhala motani ndiye kufikira pano mwina sipanabwere pali yankho lina lililonse imalafa tingopereka mpata kuti poyamba ni nkhani imene ya Muluzi muona ngati imene kupita chisogolo chimene amafuna kuti mwina akhoza kuchita nchotani padakali pano koma pangachitike zotani fanira kuti zoneka kuti kufikira lero palibe answer lina iliyonse imene inabwera ngakhale kuti andunawo adanena kuti mwina mutifotokozere kuti zidakhala motani kuti ngatiuza ifeyo ngatapoma tibwere nkuthandizapo kuti pasamapezeke munthu amene aziopsezedwa mdziko muno ali sazikhala mwabata ndi mtendere mwina mtemangani kuza khautani pa nkhani imene amene misakasakula ineyo ndiyambe chonchi sindenga nthawi yambiri ndapatsa amvula ndampeka samba amene ali mfumu kuti atambasule chabwino ineyo nsanayankhe zimene mwandifunsa chifukwa mundifunsa kuti nchita komenti pa nkhani ya Batukele Muluzi nchita komenti pa nkhani ya mayi Joyce Banda imene sinapangana komenti on Tuesday koma nsanapange komenti pa nkhani ziwiri zinene chinthu china chonena kuti anthu amene aufuna utsogolere mdziko muno sa president wokhala Lazarus Chakwera amene a president ananena kale kuti afuna apitirize ayika maziko apanga zambiri anakumana ndi mikwingwirima yambiri jamakamba apeka sambo koma akuona kuti ayesetsa afuna kuti mmene zinthu zizisintha mmene ayika mazikowa iwo akhalepo kakwawo kasiya kuli game changer ulutile kumeneko anthu anena kuti tikangoyamba upanga mine utile this will not be the same
kukalonga kayerekera ayambaso then champalombemo chamulilongwe mmene kakuti mcheumu muli mamining amene unena kuti tikayambopanga akupanga fit into his ATM strategy laboratory lirakonzaka afuna kuti zimenezo zikamachitika iwo akhalepo kuti wina azisokoneze unakozobwera kuzasokoneza so siwoka amene akufuna zimenezi aleswena amene kupisirira siwoka amene akufuna now ziyapanga mapeka zabo zija mdziko muno muli matenda akulu onena kuti timafuna kuti nthawi zonse tizitukwana president kapena kuti not kutukwana, I'm using a wrong word yachichewa timafuna kuti tizichita scrutinize kumutakasa president yekha because ali mu office yes ena amene akuperoza mchallenge kuti apatse udindo tizasiyira so take a person ngati leyo George Kasakula nanena kuti ndikabwera pano mabwera pano ngati George Kasakula analyst political analyst mwandiita ndipo sinamberero zolankhula nkhani za ndale dziko muno anthu akudziwa namba kalekale nimabwera pano ngati George Kasakula ngati analyst not ngati DG wa MBC DG wa MBC of course ni chito nimabwera chito ndivija koma pano pambwera umanitana ndiweyo kuti bwerani Akasakula and I'm under you umanipasa pano lankhulani pano khani pheya lankhulenda mvula pano pomakhala bwana ndiweyo ine sikhala bwana so anthu ena kunaro yayi Akasakula asamalankhule for the DG then umafusafusa kuti sinofuna ndipange sound arrogant wawe munthu uzina chilungamo kodi ineyo mmene masaina contract ya MBC ndasaina kuti marights anga ose atha fankara kuti zimene manifusa achamani anga oloboma statutory corporation la Akasakula tikulemba no DG wa MBC mukango kwa office emene mucha inuyo mulibe marights anu nkalakana kuti nezimene zisingavumeka siningabudeli kusimbira kwa MBC ndinipitiriza kumene makala olonizipangazina kana nizivera kubuka kani zinziri basi sinikalukirako nobody said ineyo marights anga were suspended then ulaba kuti gulu lina lonena kuti ineyo nsamala nkule pano nsamukere pano manakule fondele DG udg umapanga kuti marights anga wapaka suspended no marights anga alinta nabado nawo mpaka mali pamakala nabado nawo umane pamakala umane ndira makala ero umane pa press release ero fulonga nabado nawo iwo sindiwo kuti wo namene alini right yolankhula nensalankhule sizingateke expense. I've got a right to speak, I've got a right to speak, to have an opinion and impart the same on others. It wasn't suspended because I'm DG. It was never suspended. Nobody, I didn't sign any document that says you will, because you're DG, your right to speak, you are suspended. I repeat. So, to me, I want an understanding from people, I mean, they should accept, for the next 5 months, 6 months, Tabanga scrutinize. The country will scrutinize them. And the Asama Sanke Obanga scrutinize. It can't just be the president from media houses that always think it's fashionable to criticize the president. Do what is evil. No. If everyone will go to be balanced, we'll scrutinize all of them. We'll scrutinize the president, we'll scrutinize Joseph Banda, we'll scrutinize Kabambe, we'll scrutinize Bene Muluzi. Who else is supposed to stand? Mbagua apanga standing Nampuma and we'll make no apologies to anybody. I make no apologies to anybody. It's my right. It's my right. Just like Amvula, just like Kevin. It says my right. So I want them to understand. As long as a clear president, then they think if it is Abanga Handunga, the Monokanda, bro, more the Cadorini, Jaguti, they would have power. I didn't have Facebook or I didn't be Karata or what press release. Some people are press release demanding this, demanding that. It's why. That is they did in Mabanatu. And I've got my own boss, I've got my chairman, I've got Guboma controller, I've got information. Amakra. Gandrawitsa, they should take me there. I'm going to answer. If Gandrawitsa or a bit of police, or indeed take me to court, I'm going to answer. A judge Monodine on Sarankule, my tongue are suspended because I'm DG. Which law are you quoting? Because if there's such a law, then it's unconstitutional. Because you can't suspend somebody's rights for an one person. So I thought I should make that very clear. Could he? I'm enough now, president. Or you made or Gansala. Tigamba.
ndipo asatitseke pakamwa kuti ife tiziopa kuti mukatitseka pakamwa mukanena kuti oiwe kuti upanga bwanji upanga iso zauchitika nzakuti tsogola munthu amadziwa nchauta sadziwa ni munthu wina aliyense chauta ndiye amadziwa tsogolo kuti akanache azapita apo pakana kuifa yawo amadziwa nchauta sadziwa ni munthu so tisamukoti ukhala patsogolo ukambasa tsogolo la mulifonera kuti zimene wakamba zizinatisangasi no aliyense ali ndi ufulu yopanga hold opinion. Komena I should not force you kanache to hold my opinion. Oh, say yako siya bwino koma yanga ndiye kuti ndikuphera ufulu wako wopanga hold opinion. I thought I should make this very clear. Tikapita ngani ya mwina musinapitiri. Yes. Ena mutikana mkhani zimene makamba ngati mukalata amene mune nazo amakhala kunena kuti muoneka kuti mumakondera. Mumakondera ngani? Akuti malankhula kwambiri zaboma. Za opposition usati kwambiri za bomba because I want to balance up things. If you go to any private TV station panopa, every program they have is scrutiny ya president ndi boma lao abangazisi sana pangecha they actually parrot the opposition line. They don't even parrot their own opposition. And one some people like Peter Mtarik is always on certainly because he can't go to campaign. Sanga biro go campaign have for his legs. People always rush to his house to do interviews every 2 months. Every 2 months. When did the president appear on anybody's TV? Here, where he's going to talk about how many have rushed to the State House? When did the president come here on MPC? Arafuna muni yako nota appear every week. Arafuna because he's head of this government. Kuma sana saba ngapi? Ena amango bangapi? Now we come here, we balance up things. We not do one. If we were factual, sinabere banozana na boza. Kudi bonga today amagenda youth center and mugamba banodai youth center I do a present in terms of helping the youth. I just rajimwala mena magabira peka sana. And actually sansu Kudi Anagu University in Gongole, Zabida Pagana 32. Is it the number? 31,000 right now. 31,000. From 14. From 10. From 10. 3 weeks ago, last week, Amagoma in my youth, Udopanga Sona, presenting himself as a youth, as a Simika, as a Jani, presenting himself to be among the youth, and doing it on live television. Also, live television. Because live television, anything can happen. Like here, we are on live television. Anything can happen if you're not careful. You can't edit anything. You can't edit anything. What I'm saying, you're not editing. I'm saying the way it is. Nobody's editing it in any way. I'm saying the way it is. He goes and faces the youth in that environment. Probably next time, so he's doing those things. He's presenting himself. So we should criticize those things. We have facts. Suppose problem process is it's fashionable to criticize government. It's fashionable. Even when you can balance it, they don't know to balance. You're trying to give a balance view. Why? Because they want to continue as you. Now that's not fair. And we can see through the hypocrisy. If you are not a hypocrite, we can see through they should shut me up so that then hopefully they can win come 16 September. To me, that's crookedness. That's crookedness. You want to win through crookedness. You want to silence others. So, a president, we can see the things that he has done. We can see the wrong way transformed. We can see an school who University. We can see him working hard on the youth, talking to them and presenting my program as the youth, visiting project stagnate. Just to push it, my youth, we can see donors coming back. We can see budget support and here. Today EU pumps money directly to treasury into the budget for Malawians to use. Zosezo afuna uti see why? Because pali mavuto about ground. There's no mavuto.
zoti so a president akupanga sort out mavuto ka fuel akakhala solution amakhala kwambiri ropanga exercise. No, this one government to government can't work. It didn't work kuti cholinga anthu azira president sakupanga njala yabwera mdziko apresident sanapanga njala apresident sanapanga kuti mvula isabwere. It's in nature. Kunalibe mvula. It's very simple kuti ngati mdziko mulibe simunalibe chimanga. It means that chimanga chikwera because supply is low, demand is high. The president is saying ndikapemphe ndipange declare autenze msakambe anthu ali ninjala muloze amene wafana njala yakacho mumuloze ndikatazoti inomkarathamanga kana kuti kapena kuphalombe anthu afa kapena kuthola anthu afa simanene zimene mungoona kuti mmidzi muli njala. Yes muli njala koma president akapempha chimanga wagayira chimanga pano chimanga chicha tikhala bwino bwino safuna zimenezo koma tizingomvera zoonera president neno nono kuti andi yene fedi kalankula auli wewe uswele ulankula tikutumanga tikutani tizakumanga tizakutani uzafanga chakuti. That's not fair, I think, as a country. So I've taken that because when you first of all in my friend ngopa ngapa ngono izizi kuti chile comment pa pankhani mene kusaija you want to so apeka sapo so mafuna so azira so. Okay, ndipite neno kunkhani manager Tanya adubere muluzi adubere muluzi must grow up if he really wants to present himself as a solution or as mkhabinanga thandize kuti apange solve some of the problems here. He should grow up. He has the disadvantage kuti he comes from Fabio no Mbangwa another president that's good. So he comes from a disadvantage in the sense that ni mwana wakumpanda is just seeking for leadership, thinking urutsogoleri ni ufumu kuti foti bambagara a president nezo akhala president. That's the thing that he must be dealing with. And mwina umakhala kuti ineyo kuti zanga ziyende ndiye the person that I must attack is the president. Ndiye wina aulimbia na mafoni gachani kera ko you highlight that ine anthu afuna animange afuna mmange ndani afuna mmange as the minister rightly asked him anaganena kuti because the Facebook is not the police. If somebody here calls me and say Georgie tikupha ukamaweruka tikudikira panjira, the first point of call nibila police ukanena I've received this message, this is the number and this is the message. Then because I'm connected mpembeni yangu iba phone kanimbira nduno kanimbira amvula tuno nzana mfuna nipe echani kuti anthu atumize othenga. But my point of view is not going to be the Facebook. No, my point of view is going to make sure kuti ndimbira mnthu amene akuzondithandiza to protect me. Facebook doesn't protect anybody. It's the police that are charged with the responsibility of protecting people. Ngati munthu wina akafuna akupanga choipa ina anomali sale alanimbira phone mani lalira ndakanena ku police lani lalira. I came here and said it. No. My life is I just muhango and I hope so MPC kuti 14 and unankula MPC aiba sawana waja ku parliament. Ndai before autengera ndaliwa afuna mumwe chitamu ukatamango pa Facebook. Pa Facebook balibe mena makuthandiza. Ndio sana siya kuzimisha. It's either pa Facebook is either agera makha debate. Napo zoma kutukana naso udayiwe ndo ofisini kumene akumange kumene ndo ofisini ora akuti yayi Malawi. So the best place where you going to get help yopanda chipongwe ni ku police usati kuti ndeyo anene mnthu amene amachi, otherwise it's just trying to seek attention. Zinthu zakuza kumpanda zomona kumpanda zofuna attention zomalira tea kamalira chani basi ile ataki seeking attention. Good if it can somebody wants to arrest a people. Who wants to arrest them? So zimenezo ayi ngarafuna udindo ango ulimbikira azita campaign zawozo campaign ya chilungamo kwamba chilungamo koma zoti seeking public attention 40 people. Let's face facts. Nobody here no longer cares about Adbere Muluzi. When he had his agenda for change, is it 2019 or 2014? 2014, probably there was some traction. But nobody even imagine that he lost the UMP. So why does he think people are going to take him seriously? Because he's the son of Mbagi Muluzi? No, it can't happen. Malawi, if you have maturity, you don't know just good English, Gabena Chani, Gabena being suave, being, clean shave, those things. If you want maturity in solving our problems. And the person that has that maturity is the president.
Mwakambaza my US band and Marise, when I saw that interview, the first thing that came to my mind was that all of this interview is supposed to achieve. What is it that she wants to achieve? And if she wants to achieve it, why not just say it? Kuti ineyo Joyce Banda ndufuna ndiyimireso you president come 16 September. I'm offering myself to you Malawians as a candidate, and here is my track record. Other than saying things that have no relevance today, SKC is no longer with us. And this, I'm not just saying to my band, I'm saying even to the other people, Naragabambe, Kayandani, others that want to take advantage of SKC's legacy to promote their own candidature. It is wrong. It is shamelessness. SKC is no longer with us. May you so rest in peace. Abaleage, Agunbawao, Anage, Abaleage, probably they would wish we should not talk more about him. We should let him rest. Why, therefore, should someone like my Joyce Banda go on public television, no, private television, sorry, and say, oh, anakizarada uri zapasane mpata, chan. So what is the relevance? These times are done. Today, in today's politics. And as we are going towards the 16th September, these times are done. And she's not a judge. She's not a judge. People are clever these days. People are not fools in Malawi. They have been able to take out versus what she said last week, and they've been able to show I don't feel so long way. Magana is no longer with us. It's shamelessness at its best to be talking about SKC with a hope then Malawi will look at you positively and vote for you. It's shamelessness. And in the ground, we don't expect things like those from people that we respect and admire. They should just say, come out very clear. She's got a right. This is our country. Alias, from president, different president. Of course, not to so people should just declare about Azawabanga Udongwen, Mavaina, Wiki, nominations. It's a very interesting week, very, very entertaining. I'm told this year, Maggie is going to scrutinize Safra, Zajamba, Safra, everybody, as got a rank and on. They will scrutinize. So they will not just get the names and they will scrutinize who did this how. But the point I'm making is that everyone is free to stand. So, but when you want to stand, don't stand Pansanabam Twina. Could it be or what is fashionable to criticize the president? They let me paint the president in a very bad light. Because that whole interview, my banner, was painting the president in a very bad light and painting herself in a good light. Yet, she has a history. She was president for 2 years in this country. We know what has happened during that time. She was vice president. Vice President Boyamba, then she became president from 2012 to 2014. Kashige. Anna Bursadek, what is happening? Being who bought the plane, yes, there was criticism from the British government and done that, but the plane was bought. It was a Malawian asset bought by Malawian money. You got how you dispose of a public property like that. So, she says, is she really serious that the people are pointing out? But your own son is an ambassador to Qatar. It's a fact. Your own sister is a PS in government. Then you have your own Gandani, Mr. Jivunde. He's the presidential advisor as we speak at the State House. So what are you talking about when you say you didn't benefit anything? What are you trying to benefit? A president, my vice president is my president Opuma is an hour, among God of. Or you are my great band. Peter Mprari goes on looking after her. Ugabas nyumba do pofoga kulilongesha bejabe. Magamodo Chan, President Uwabera Awasamara, he made them ambassadors, staff food as it Simalizana for audience. Can you imagine such childish kind of presentation? So a president, Sakadi, Samadizana, Samadani. I said,
what has gone to the head of the former president of this country? What has happened to the Simply put, let me go put down actually nthawi yatithera. Oh my God. Arubera Mulosi, my banda, if they want to stand, let them stand, but they shouldn't stand on crookedness or uprightness. I think that's what we want from our politicians. And if they will not stop questioning people that are seeking leadership. For the new full up, we are Malawians. So Tathokoza kwambiri. Sorry, exactly. Yeah. So, Ms. Mvula, 3 minutes chabe, 3 minutes, we have no time. Ndito ndingo nena kuti ndira kwa fundo zochepa kwa mimi. Ndizoona kwa zimena kwa George kuti wina aliyense amene kufuna mpando kuchepa mpando. Provided his elected position to save Malawians under scrutiny. Kanda president achakwera kandi my former president afuna kuima so ena sana karepo president, they will be scrutinized, and we will and Hena will do this scrutinization. I think that's point number one. Number two, the very part very the symbolism of what he raised nkani yochula anatanda usachani. One, amafuna kunena kuti anthu akumpaka intimidate konsona sana chure amena kumpaka intimidate. Mina nthawi zina, truth be told, zoona zinenedwa in terms of peace of mind and the peace to practice politics mu zaka 5 hizi yakhala more pronounced kusiyana ndi zaka za mbuyo zinazosezi. Mbuyomu mmene anthu ena achula afuna kuyima akanatukwanidwa, akanakhala harassed, akananyozedwa, iyeyo atupere anathamangisidwa ndi apolisi mpaka anamangidwa panodwala kuchipatala adimiti mpaka kudwala anali pa mwayi wathu DBB inamzunguza. This president has not done that to anybody. And kuzafika lero chakwelesana current person amene angazichule kuti ine ndinafuna president or ndimaziwa kutukwana animatukwana kana malomba matukwana siku ndi siku kandi chisale kandani anganene kuti aine anandikwizinga chifukwa cha nemalankhula za ndale wala anandipanga intimidate acha ndana chimwendo kuti iwo salankhule sinamve. So nthawi zina to say certain things just to attract attention or kuti aoneke kuti ulipo umasitisa manyazi weka, because to be very fair to Chakwera, he does not believe mangana zandare and sama kulubira kuti anthu azipanga nyozana pankani andare. So to say things that boza mwina is not fair. So this I can say kwari yese amene akupanga zandare, just judge yourself, and if you want to challenge me as wrong, come. Ngati mwina nakukwizingani choyoti zakusali machuka, that's a different ball game together. Ngati nakukwizingani nkhani za kureserve bank, izo ndi zina. Ngati nakukwizingani choja zina zimene zinachitika, izo ndi zina, izo ndi zikalambana ndi Chief Justice ndi anyamata awo kumeneko. Kuba izimene sizikukhudzana ndi chani ndi Chakwera. So I remember that Chief Justice, remember that police, remember that SCB, musiyana ndena. Also the chito yao, because there are constitutional bodies that are mandated to deal with those things when umuntu waphwanya malamulo. Chachi wili nendima when I find kuti anthu amene anapanga nawo bomari akufundu kamo menemu and stand pa konapo kumanyoza boma limene lili pamene zochitika mbomamo from 2020 kuzafika chaka chino or late last year anali now. I find that to be hypocritical. Tukangati Chakwerayu amapanga yekha zaka zonsezo koma kudi yako kandimeti mathandizana. That is not fair. Ngati zolakwa zonsezi amapanga yekha Chakwera ukala wakulakwa yekha ukulakwa koma zinazi iyayi
that's not being fair. And I think it's crookedness of mundare muyatimanena kuti munthu ngati unali mbali yopanga nawo zinthu ndi kusapanga nawo zinthu koma uli mkatimo sunachoke nthawi imene yoyo sunganene zinthu zoyipa zamene kunena mchizungu zimamveka bwino. If you are part of the commissions and the misconceptions za katimo sungatulukemo pambuyo pache kuti basi tikhala ngati mwina kazi ako kuphikira sima ija waimaliza waipa pantambala yonse kumaliza pokosala pang'ono sima imene isina yokoma isina yako kuma ili kuti yata that's not being fair because that is not being fair. I know that tikamanowa mundare tikamanowa mumagugu mamalaya sera ndera timakani zoyembekeza zathu our own expectations kuba the fairness in life is sizingateke kuti wajoera mchiguru ngakhale ulendo wokwera mugalimoto yakasakura tupita kwilongo ine kulomakazi kumba zanga ndifuna ndime pachikondi ba ndikaimbe paka pena paje uri utamanga uri meeting mujedwesa joya zingate chomari zashanga ndikunena po kuti ichi ndipangeta kabambi SKC mumaliza ndi 30 seconds nthawi yachi imene wangu ichi njayi chikuru ndikuna SKC anali mamuna zinthu zambiri amazipanga zabwino. Even the last trip anapita ku Korea zinthu zake matrakta chanchati tikuziona pano ngati pali zinthu tikuziona zina zautika zabwera kalibwana kana panga zinthu zambiri zimene anapanga SKC muboma iriri anapanga zinthu zambiri. But for somebody, for Kabambe to start demonizing kuti chili chonse chili mmene muchinali zachabechabe, but in the same breath you are saying I want to maintain legacy SKC. No, you cannot borrow hot and cold. Lero ufuna ndipange maintain legacy ya SKC koma zinthu zimene SKC wapanga nawo wapika nawo memose tikudya pano SKC anapika nawo tongosati kudyatu kakuli nkhani ya zimene zikuchitika izi zonse amakhala mu cabinet yomwe ija kupanga nawo citizen number 2. He SKC was citizen number 2. He did not quit. He did not run out of that cabinet to say with the many mwini sindi uzikonda. If there was corruption, SKC ran muti. If there was zabwino, SKC ran muti. Kamali chandi zambichi chose chinachitika, SKC anali mboma limene riri. That time, akabamba anali kuina ku DPP opposition. So for today, somebody to demonize kunena kuti hai pasi zimene panga chakwera seza chepechape this economy sakudziwa zisakupanga sakudziwa ine ndikuzopanga bwino, but at the same time say I want to maintain legacy. Yes, KC. You only want the legacy to garner votes, kupeza votes, but you don't want the legacy. Will take part, take the blame, and it is wrong for you to simply say in a natural minimum. Therefore, minimum because if you look at things, who promised Malawians fertilizer for 5,000? It was SKC. Who promised Kudiakatatu? It was SKC. And so tikafuna ndilero tiyame kunena zinthu zambirimbiri I think that's being dishonest. All I can ask for those looking for leadership, they must be honest. By being honest, look at where you come from. If you have just joined the party, uyangane chiparikular chinayambira kuti sichinayambira at the point when you joined. It is a continuous process. You will not join Chibani pakati pansinje mu cross about what. So anyway, that's something in Dimakandi. I'm worried when people want to disown the past they were part of. Mbali ya umbo ya analipo ndelero you going to go to me in a yuipo compete. But it's not yet now.
So I think I just want to stop there. Mwanditawi yanga mwanditeka pakama. Sina kusekera. Ndiye patu. Yezo kazo kama zoga sima uli sima kuambia omaliza uli joiba awuzina ni pakama. Zimena panga mvula. Yeah, avuda kuti mana kuti ndiza andibaza 30 minutes. Yeah, mubiriza sokunatiza bitiza ngapazanga banga za current hub. Panapo tapasa mpata mpeka sambu tupasa nizo 30 minutes timalize. Ndinobanika kwambiri kuyankhulapo nkhani ya my Joyce Banda because she's like a mother to me. Just like she's a mother to everybody. Koma ndimafuna ndinene kuti pali chifukwa chimene tikuyamba pano ana ena akubadwa. Mukayang'ana pano sindidziwa ngati kamera wanga angathe kuti ukuonetsa tonsefe pano. Mukayang'ana pano pali misinkhu yosiyanasiyana. Mwina kuchokera pano ndakhala pano kupita wang'ono lero. Ine ndamvula pali chifukwa chimene chakuti adalengera kuti amvula akhale munthu wamkulu kwene ndikhale mwana. Ine ndikhale mwana mwina kwa George. So moyo uno ngopatsirana. Moyo uno ndiwopatsirana. Ndi chifukwa chake ine ndimakamba pano bambo ngadapita. Adati udindo wawo adapatsirene. Ineso idzakwana nthawi ndidzakalamba ndidzakula nkupatsana anga udindo wanga. Oti singathe sopita ulo ku bank ukasayina ndalama adzikasayina ndi ana angani. Kanda siye china chake kani makampani akuyenda ana anga adzatenga adzidzayendetsa. Pali chifukwa chimene anthu amabadwira mosiyanasiyana. Ndiye zimene zimachitika kawiri. Munthu ukakhala kuti wafika apa ukufuna kudzipanga za ana a musimu zimavuta. Ndi chifukwa chake lero mukuona kuti apita munthu alika akupanga attract attention yolakwika kwambiri. Chifukwa chake akukana kusiya udindo kwa ana. Akufuna adzipanga zimene ana akupa. Akukakamirabe udindo umene generation ina imene kupanga inherit. Zimavuta mukafuna kusemphana ndi chilengedwe nthawi zonse. Zimavuta. Kandi wamkazi ukafuna kudzipanga zinthu za munthu wamuna zimavuta. Kandi wamuna ufuna kudzipanga zinthu za mkazi zimavuta. The society doesn't embrace you. So ndimafuna ndipemphe kuti this kind of way of doing things kuti you don't want to be satisfied with zimene munthawi yanu munakwaniritsa and you still want to eat from nthawi ya generation ina. Mapeto ake one mumayika ana ngati ineyo pa position yolakwika kuti kodi ndiridziyankhula kuti chani kuti nanga maona zichamakamba zichaza kuti Roy is the son to the former president. He is now ambassador. Malawi is ambassador to Qatar. Sizinthu zoyenera kuti anthu adzikamba zimenezo. Koma zikubwera ifoti zimene ayankhula amayi zamba kwapatsa anthu mafunso kuti amakuyankhuliranje. We know that Peter Mutharika he did not embrace her as former president. Mpaka na amayi anathawa kunoma kwa South Africa. Amachoko South Africa ku America. Kubwera South Africa kwa khalas. She hardly lived in Malawi during Peter Mutharika's presidency. We know all that. But today she has been embraced. Akuyenda maufulu, akuzopanga chimene akufuna, kwaita naso kubwera ndithandizeni ntchito, mwina awatume kwenda kwayika ndimirireni. What wrong has that done? You are a former president. What do you want to achieve by fighting the current president? You understand? Zonse zichakumakamba anthu kuti komatu awa achemwali awo ngotere. Those are very unnecessary issues. Sizikuyenera makambidwa koma zikukambidwa chifukwa kuti conversation iyo ayambitsa ndiwowo. Akanakhala sana ayambitsa conversation iyo. I know she's a politician, but akanakhala conversation sana ayambitse. It is good. Ndimakumbukira a president chakwera mawawo statement yawo amene ankalumbira ku barracks adanena kuti I'm certain kuti I will be the last president of my generation. Mnamulewala zimene. Ku barracks amene ankalumbira adanena kuti mukaione speech imene adanena president kuti ine
ndikhala president womaliza wa generation yangayi. Mukunipetsa kale kutanthauza kuti apita muthalika simwenaso khala kutsogolera dziko ino ine ndandandanda after 2030 tonse tisiye dzikoli tisiyireno generation inayi. We hand over responsibility to the coming generation. Pomalizira penipeni nkhani imene ndakamba mokwanira. Pomalizira penipeni ndimafuna ndinene kuti phokoso lonse limene likumveka mdziko munomo lonse anthu atopa chani osafotokoza kuti chatopetsa anthu iyo nchiyani, chidachoka kuti chibwere chotopetsacho chidachitika ndi chani, osafotokoza kandi ndi njala kuti atopato kuti zinthu zibwere mtengo, osafotokoza kuti chidachitika ndi chani nanga kutengatani kuti tikonze. Mfuwu umenewu ukubwera ife tuthamangira kuzisankho. Koma ndimafuna ndakumbutsa Malawi za vesi imodzi ya Bible. George amakondo ndi prophet. Ndimalizira pamenepo. Exodus 14 verse 11 to 12. Nkhani yake imakamba za ulendo uja anthu ankayenda. Atafika pa nyanja paja adaona anthu aja akubwerabe. Ulendo pita kuiza. Asilikali? Ndadana uriwo matitengeraji tona anthu aja afika. Atibwereka. Mwanimvetsaka? Koma panali chifukwa chimene Ambuye Yesu kamene chauta sadamuzire mtsogoleri wawo uja kuti ukafika pa solution ndiye kuti adakamuza atafika kale. Ndipo adanena kuti ndipo musaope anthu amene mukuwaona lero simudzaonanso ayi. Musaope. Nthawi imeneyo sankadziwanso kuti pali ndodo kaya akamenya anthu akawoloka aja akamaliza kuwoloka awawa phokosowa akakutadwa ndi madzi. Solution imene sankadziwa. Ndimafuna ndiawuzenso Amalawi lero. Musaope tiwoloka ndithu musaope ayi. Ndipo amenewo akupanga phokosowa simudzawaonanso. Ngati ankaphati malubino, ngati ankabadi ndalama, ngati ku akaunti kwawo kumalowa 145 million. Musaope. Malemu Lucius Banda adayimba nyimbo kuti mdima ukachuluka kwatsala pang'ono kucha. Amalawi musaope. Tiyeni. Mamaliza choncho? Kubasi. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tirekere pamene pa program yathu lero. Ndathokoza kwambiri. Pamenepa ndiye pakhala pamene pa program yathu lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC amene asirizawa ndi Kelvin Mpekasambu, tinalinso ndi Mr. Humphrey Mvula komanso Mr. George Kasakula. Tithokozeni kuti munabwera kulakuloza kha program iyi. Zikomo kwambiri. Nthokozenso kwambiri amene mmaonera komanso kumvera program imeneyi akuchokera kuno ku MBC. Ndifuneni zabwino zonse pezani kuonera komanso kumvera maprogramu otsatirawa mwakoma nonse. Sono mesa per la salute.